Zunheboto district te ekta remote area, kuntu Kubuhu bosti ase, aru Kubuhu bosti te aji Hornbill TV present hoi kena apni khan ke ekta visuals dikhai ase. Ami laga samne te thaka tu ekta turbine ase, aru itu turbine 1980s laga ekta establishment ase, moikhan information hisab te kobo pare. Aru video journalist pura apni khan ke kuntu footage dikhai ase, itu tu ekta hydro project establishment nimite bohai kene rakha turbine ase. Aru itu turbine laga technical side moi kobo jaise kole, jodi itu continuously working position te thakise kole, 47 kilowatt tu yate pora output ahibo, eneka laga ekta bhabna thakise. But unfortunately, 2026 te moi apni khan ke Hornbill TV laga screen te kuntu etia moi turbine dekhai ase, itu tu abandoned ase. Aru video journalist pora apni khan ke etia kuntu ghor dekhai ase, itu tu ekta abandoned yate thaka hydro project ase. Bishi sal pora abandoned hoi thakise, but jodi itu continuously running position te thakise kole, aji itu laga date pora bosti manu khan nohole bi itu Zunheboto area tu 47 kilowatt itu electricity tu yate pora pabo koi kene hope thakise. Video journalist pora etia dikhai ase, turbine te nodi pora aha, nohole nodi pora ahi kene yate electricity produce kuribole laga kuntu ekta technical arrangement thakise, itu technical arrangement laga part khan dekhai ase. Itu nodi pora bhitor bhitor te ahi kena pipe khan nohole bi machineries te, turbine te kuntu blade khan thaki kene ghura bole laga ekta position banai kene rakhi dia hoile bi, unfortunately aji moi itu apni khan ke working position te dekha bole napari kene 2026 te itu laga abandoned he picture dekhaise. Aru Nagaland te moikhan jani ase koile bahar bahar pora bhi kitiaba crisis hua time te nohole kitiaba available thaka time te Nagaland pora bhi alag state khan ke distribute kore, nohole bhi crisis hua time te lobole laga bhi time nulua nohoi. Aji itu apni khan logote dekhai kene aru itu bosti laga manu khan logote moikhan etia kotha kuribole try kuribo. Aru bahar te etia moikhan itu pipe khan bi eneka giri kene thaka dikhi ase. Aru itu Kuthuri River nohole bi itu laga area te kuntu ekta highest current thaka river ase, tate pora ani kena electricity produce kuribole laga ekta takhan plan thakise. To bosti manu ase moi logote, tai khan ami ke share kuribo. To sir, aji moi video journalist ke ekbar request kuribo, ifale ami khan laga itu area te thaka surrounding picture tu dikhabole. To aji ami khan itu bosti te apsos pora ekta kuntu hydro project 47 kilowatt tu yate pora output ulabo koi kena plan thakise. Kuthuri River usor te thaka ekta hydro project kiman sal age pora abandon hoi ase. Jodi etu continuously thakise koile apni khan bi bishi advantage pabole thakise. To apni khan bosti la public hisab te ki kobole mon jabo? Age Isor ke dhanyabad, aro ami la nam ase Ito Jumomi. Ami government logote request kuria tu, itu hydro project tu poila pra 1998 phale pra, 1989, sorry. Tate pra running kuri kena choli kena 10 sal nishina choli kena aha laga saman tu government phale kobole mon thakia tu itu hydro project take up kuri dile bhal thakise koi kena ekta janai dia ase. Aro ami khan power minister Sir Kipli, tai power thakia time te yate spot te ahise, tai bi ahi kena sai loise. Aro pani tu ami khan Kuthuri River tu ekdam bhal bhal running cholibo, current thakia laga ekdam cholibo para laga jaga ekta bhal thakise. Etu pra parise koile government pra etu khan sai dile bishi thanks. Aro media khan aji ahi kena ami khan bosti ponchi ja tu media la time bi ami sob ke dhanyabad dia ase. Ami la kotha tu iman hi thakibo. Thank you. Aru moi koa nisina ekta Government of Nagaland la power department ke moi ekta request koribo. Nagaland te naturally moikhan ke dia saman bishi ase. Aru etu laga bhitor te Zunheboto district te kuntu Kuthri River te moikhan highest current thaka laga ekta technical kotha moikhan jani pai. Aru etu 1989 te machine te likha hisab te turbine laga ekta establishment year tu moikhan koi ase 1989 te ani kene, aru sir pura koa nisna 10 years tu yate working nohoile bi position eneka ekta tu thakise. But unfortunately, aji moi 2026 te apni khan ke yate pura current ula nohoi kene thaka saman bi mamor lagi kene nohoile bi destroy, abandoned hua thaka he moi dekhabole pari ase. Apni khan technical side tu nohoile bi natural side tu saise kole yate thaka Kuthri River pura jodi yate electricity produce hoi kene thakise kole 47 kilowatt tu moi khan Zunheboto district nohoile bi itu laga area pura output jabo thakise, but due to some unwanted reason ki ase itu nohoile bi itu laga piche ki karne hoise itu tu moi najane. Hoile bi aji laga date pura Hornbill TV pura ahi kene power department ke koa ekta special request koribole mon ase. Ekta remote village ase aru Zunheboto district laga last village ase. Jodi moikhan Nagaland government laga special etu power department pura itu laga position sai kena itu ke abandoned na thaki kena itu ke utilize kori kena at least development side te bi hobi, economic development side te hobi, bosti laga welfare te bi hobi, Nagaland laga department laga welfare karne bi ekta bhal bhabna kori dibo koi kene bosti manu la request hunibo koi kene hope kori ase. Dijue aji ahi kene 1989 te thaka hydro project aru Nagaland te thaka nisina keneka Kiphire te Likimro hydro project already Hornbill TV pura dekhaise. Okha te moikhan la Doyang project itu khan bi apni khan jani ase. Nagaland has limited hydro project and itu bi ekta tate laga bhitor te thaka ase koi kene moikhan jani pai. Jodi itu utilize bhal pura Govt of Nagaland la power department seriously kore, then itu laga fruitful result nohole bi itu laga output tu moikhan public e itu enjoy koribole pabo. To ami laga bhabna aru concern public la bhabna aji laga century te crisis thaka time te dusra ke bi dibole paribo, nohole economic development side te bi itu laga output electricity ahise kole bishi bhal hobo. Jitu karne aji Hornbill TV present hoa pisote takhan bi as a concerned public, as a citizen of concerned village, itu takhan Hornbill TV la through pura department ke request kuri ase. We hope upcoming days te ami khan abandoned picture nohoi kena yate pura electricity ulai kene bosti laga economic development nohole bi Nagaland laga development aru electricity side te ekta disadvantage thaka tu itu fulfill hobo koi kene hope kuri ase. Thank you for watching Hornbill TV. Me reporter from Zunheboto district.